Yoyo. Yoyo, bunso, oh, pahinga. Pogi. Pogi. Ang pogi, oh. Ang pogi ng bunso, oh. Pogi-pogi aman yan, oh. Oh, nakadapa, no? Nood daw kasi siya Zumba, eh. Nanood daw siya Zumba, oh. Nanood Zumba, baby ko? Ha? Nanood yan? Ang pogi, oh. Diaryo, nanood Zumba yan, eh. Oh, nanood Zumba, oh. Nanood Zumba, yan si Kuya Oreo. Oh, mga nanonood. Yay, ang galing. Galing-galing naman yung baby ko. Mga nanonood yan ng Zumba, oh. Galing-galing, nood-nood sila Zumba, oh. Oh. Ito, sitting pretty pa sa pag-upo, oh. Pagdapa pala, oh. Oreo, oh. Oreo, down. Yang, down ka, tulad ng kubansa. Oh. Pagod na yan, eh. Rest na yan, eh. Ginayang. Down. Nanood Zumba bunso. Nanood Zumba bunso, anak.